Кун пекки ҫулталӑкра пӗрре пулать. Тӗнчери чи пултаруллӑ та ӑста ҫутӑ дизайнерсем темиҫе кунлӑха Раҫҫей ҫӗршывӗн тӗп хулинче пуҫтарӑнчӗҫ. Мускав правительстви ҫак пулӑма ҫутатас тӗллевпе пресс-тур йӗркеленӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Вун-вун тӗслӗ ҫутӑ, пин-пин иллюминаци лампи палӑртнӑ вӑхӑтра Мускав хули асамлӑх тӗнчине ҫаврӑнать. Нумай хутлӑ ҫуртсен стенисем ҫинче тӗнчипе паллӑ сӑрӑ ӑстисен ӗҫӗсем куҫ умне тухса тӑраҫҫӗ. Кунтах Мускав патшалӑх университечӗн ҫурчӗ ҫинче ҫутӑ урлӑ Раҫҫейри чи паллӑ вӗрентӳ учрежденийӗн кун-ҫулӗпе паллашма пулать. 3D эффект пулнӑран ӳкерчӗке алӑпа тытса пӑхма пулнӑн туйӑнать. Здесь работают невероятные экспериментальные установки, способные вывести человечество на совершенно иной уровень развития. Ҫутӑ ҫаврӑмӗ шоу-фестивале пӗрремӗш хут Раҫҫейре ултӑ ҫул каялла йӗркеленӗ. Анчах та кӑҫалхи ҫутӑ дизайнерсен пултарулӑхӗ пурне те тӗлӗнтерме пултарчӗ. 5 куна яхӑн Мускаври ултӑ лапамра асамлӑх тӗнчи хуҫаланчӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, унта 7 миллион ытла ҫын пулса курнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев.